temenin aku bikin slime baru yuk. Di sini ada clear base yang bakal aku campur pakai silver leaf. Karena kalau lagi ada di ruangan ber-AC, susah banget guys buat naruh yang rapi. Tapi ini akhirnya aku mix. Kalau kalian bisa ini kan bakalan dapet diamond charm kayak gini, cantik banget kan? Dan berhubung ini edisi Valentine, jadi aku namainnya a special gift. Dan ini dia guys final looknya, cantik banget ya. Ini tuh udah bening total karena udah didiemin beberapa hari. Wanginya enak banget dan teksturnya enak.